Pahalgam gi terror attack ki paukumoina Indian Armed Forces na Pakistan amasung Pakistan occupied Kashmir da mai pak na missile attack strike Chathakhiba adugidamak Armed Force singbu Thagatpaga Loinana Pukning Thougatkhre Prime Minister na phongdorakibada ngasi asi leibak asigi chauthok chaningai amadi leikidraba thawai singi mafamda katpa khudolni Operation Sindur mai pakna Chathakhiba matungda cabinet mifam pangthokhi cabinet mifam aduda Defence Minister Rajnath Singh na Operation adugi mai pakpagi matangda paudum khibaga loinana Prime Minister Narendra Modi bu thagatpa phongdokhi amaromda Congress luchingba amadi Lok Sabha ge opposition leader Rahul Gandhi na phongdorakibada leibak asigi lanmi singidamak mapung fana sawatkani Congress Working Committee CWC gi mifam Matungda Congress Party na Armed Forces singda mapung fana sawat pagi firep adumak hongdana lay haina phongdokhi oirakliba fibam asigi yenglaga hayeng political parties singi apun mamifam pangthoklagani haire